Zigo le singe farceur. Dans les profondeurs verdoyantes de la forêt tropicale vivait Zigo, un jeune singe capucin à l'esprit malicieux et au sourire espiègle. Ses yeux pétillants de malice scrutaient sans cesse la canopée, à la recherche de sa prochaine victime pour une farce bien ficelée. Un matin ensoleillé, Zigo repéra Éléonore, l'élégante girafe qui se désaltérait paisiblement au bord de la rivière. Le singe farceur eut alors une idée brillante. Il grimpa silencieusement dans un arbre surplombant l'eau et attendit le moment propice. Dès qu'Éléonore pencha son long cou pour boire, Zigo lâcha une grappe de banane bien mûre qui s'écrasa sur sa tête dans un splash retentissant. La pauvre girafe, le museau dégoulinant de pulpe jaune, poussa un cri de surprise tandis que Zigo se tordait de rire dans les branches. Enhardi par son succès, le petit singe enchaîna les plaisanteries. Il remplaça les noisettes de Noisette l'écureuil par des cailloux peints, provoquant la colère de son ami rongeur. Puis il tendit un fil invisible entre deux arbres, faisant trébucher Oscar le tapir qui se promenait tranquillement. Même le majestueux jaguar Léopold ne fut pas épargné, Zigo lui lança des fruits pourris, maculant son pelage tacheté de taches violacées. Bientôt, la forêt entière bruissait de plaintes et de grognements. Les animaux, excédés par les facéties incessantes de Zigo, décidèrent de se réunir pour trouver une solution. C'est alors que Sagesse, la vieille chouette, eut une idée ingénieuse. Le lendemain matin, Zigo se réveilla, prêt pour de nouvelles bêtises. Mais en descendant de son arbre, il remarqua un magnifique fruit qu'il n'avait jamais vu auparavant. Intrigué, il s'en approcha. Le fruit semblait si juteux, si appétissant. Sans réfléchir, Zigo mordit dedans à pleines dents, pour découvrir qu'il s'agissait en réalité d'une noix de coco évidée et remplie de boue. Couvert de terre de la tête aux pieds, Zigo entendit les rires des autres animaux qui sortaient de leur cachette. Il comprit alors que c'était à son tour d'être la victime d'une farce. Honteux, il baissa la tête, s'attendant à être grondé et rejeté. Mais à sa grande surprise, les animaux l'entourèrent avec bienveillance. Éléonore la girafe s'approcha et lui dit doucement « Zigo, nous t'apprécions beaucoup, mais tes blagues commençaient à nous blesser. Nous voulions te montrer ce que ça fait d'être de l'autre côté de la plaisanterie. » Touché par la gentillesse de ses amis malgré tout ce qu'il leur avait fait subir, Zigo sentit des larmes lui monter aux yeux. Il s'excusa sincèrement et promit de ne plus jamais faire de farces méchantes. À partir de ce jour, Zigo mit son imagination débordante au service de jeux amusants que tous pouvaient apprécier. Il organisa des chasses au trésor, inventa des devinettes hilarantes et créa même un spectacle de jonglerie avec des noix de coco. La forêt résonnait désormais de rires joyeux et partagés, et Zigo découvrit que faire rire les autres avec eux, plutôt qu'à leurs dépens, était bien plus gratifiant. C'est ainsi que le petit singe farceur devint le boute-en-train préféré de tous les animaux, apportant joie et bonne humeur dans toute la forêt tropicale. Coucou les enfants, je m'appelle Héloïse. Bienvenue sur Histoire pour enfants, l'endroit où chaque histoire devient une aventure magique. Des contes intemporels, des récits fantastiques et des histoires pleines de leçons de vie attendent vos petits explorateurs. Abonnez-vous dès aujourd'hui et embarquez avec nous dans un monde de rêve et d'imagination. Merci beaucoup.